Бүгін сәтіні 11-іс күнігер Сахачулу ол әпшественне политическай дейтел сұриятче ұчуанай бұлатын ұйынскө түрәуіте сүй сүрбі хүсілі. Манна дағатан Олонха театры онна Национальный библиотека күттіған ойынускайы ағабыт республикатағы акцияны сағылылар. Бұ бірейек ойынускай мақталла хычатыттан өті көндебіл онна атын өтетей болар. Ол күрдік бұ акция күттілақтыра жылырер Нүргін Батыр Олонхана ғықтыра тіреятчілер Джон Сахат ұлын байын біле Олонха солтатын өдіус адаларын сетехтәқтір.